Anmah lei nih CDF Mara lawng kan ti a dang pawl kan i ṭhi hna lo ti bantuk mu. Lotu CDF kan ṭhi kan ka hna Mara CDF nan i sain lo ti bantuk khi bia hna khi um sua selaw ma khi te nangmah te zeitin dah na hmuh CC ralkap kan si kan si cang ko i Chin le Khawngsi kuttang ah ummi ralkap bu kan si tikah anmah kahmi le kanmah kahmi aa khat ko tiah na, zei, na hmu maw zeitindah nangmah na hmuh ning te kha van kan chim ta law ti ka duh. Ah, CC ralkap kan si cang. Ah, CDF ma CDF Lautu in si zongah Zophei si zongah an a ngah ti lo cu ta. A ngah lai lo kha bantuk kha. DC ralkap kha zei bantuk hmanh nih khan a rak kap kho lo. A rak kap kho lo. A kah ti ahcun mah a kahnak a sullam kha ṭha tein theih i a herh ahcun CC ralkap nih khan a kah ve ṭhan dih ding kha si ko. A kah ve ṭhan dih ding kha si ko. Atu zong cu CC ralkap hi kan ṭhawng ngai cang ko i kan ṭhawng pah cang ko i uh, lene zong khi tlawngpal cu kan ngei pah din non cang ko i mah khi khi kan ra he kan i nai tuk cang hnu ah khi cun uh, a cung cunglei i me pe lo zong ah khi kan va, va ka ve le ma cun a kan ka ca hi tiah tin dah uh, ṭawa kan la ning si lai ti bantuk te khan uh, na hmu ning te kha van kan hrifia ta lo ka kan duh ko. Ralkap cu kan himnak hi a biapi bik si i atu communication hi tui atu bantuk lai hi tuk cio caah kanmah an kan kah ko cangmi kan thei ral aa naih ahcun a a cunglei order zong kha a hau ti lo kha bantuk ah khan maw hmaka i ṭap hnu nih khan a theih ko. An kan kah lo cu an kan kah cang lai me cu. Kan thih hnu pi te zei le santlai. Mah ca khi bantuk i hung dai ruang pin ra mi cu order hngah hau ti lo. Mah tein nunnak ca i ve ni kah bak he a hau mi thil si ko. Zeicah cun communication nih atu tuk ca mu. A tak te ralkap cu ta cang hi ti ca theih si ko. Kan theih ko i a cunglei aw a pek lai ma khan ka ti sanai atu lio bu communication a chiat ka cu an kan thah ko hnga ding hmu ah cang ah cun maka i an commander nih khan order pek khawh si ko ti te khan leh kan duh ko. Ah dongna e atu khi Mara ram ah khin SAC rakat an um ti an um ti lo. SAC rakat an um ti lo. Atu cu tahchunnak ah khin kan ni cu cu free tu cang ti ding khi si. Asinain khatale phu nih uh, khatale phu ka ti na thei na thei na thei thiam ko lai dah ka ti. Khatale phu nih khin CNA nih kan ram hi a kan hruai lai timi khi CNA nih a kan uk lai. CNA kuttang ah kan um ṭhiuṭhiu lai. CNA kuttang kuttang i umna cha cu AA kuttang ah hi um hi kan duh deuh timi khi si. Asia cu te atu khi uh, AA zong um hlah sehlaw kanmah te khi di cang CNA nih khi uh, na kan hruai lai maw? Nanmah nih khi Mara ra khi uh, CNA nih khi na kan uk na kan uk lai maw? Timi te kha uh, van hal ta ka duhmi si. A a ṭha tuk ee, a hal zong na thiam taktak. Mara cu Mara nih uk ko lai. Zotung cu Zotung nih uk ko lai. Zophei cu Zophei nih uk ko lai i Lautu cu Lautu nih uk ko lai. Matupi cu Matupi nih uk ko lai. Falam cu Falam nih uk ko lai i Mindat kha Mindat nih uk ko lai. CNA nih uk kan tim hna lo. Mah le atu hi Chinland Council, Chinland cozah um cang i mah ai tlaimi vialte nih khan mah tein uk cio kha si ko lai ti te khan fiang tein leh kan duh ko hna. CNA nih kan uk lo hrimhrim hna, kan uk hna lai lo. A ral a di ahcun ah security in rak kan umpi u nan ti kan umpi ko lai. A hau lo ti le kan kir ko lai. Khakha. Atu ah for example ah atu Hualngo ram kan tuk ti atu khi rak kan um piak ve riu tiah an kan ti ruang kan um kha si ko. Cun kan uk fawn hna lo. An ral kan ven piak hna. Hualngo ram Hualngo kongsi nih a uk ko. Hualngo cozah nih a uk. Te ve bantuk Tunzang myo khi kan va kah dih i Kan kiar lai kan ti anmah Tunzang nih rak kan umpi u an kan ti. CDF Tunzang nih mu. Pakhat uknak kha uknak kha kanmah CNA le CNF nih kan la lo i anmah Tunzang Council Tunzang cozah nih an i uk ko. Kannih kha cu zeihmah kan uk fawn hna lo i an lung chung i an security tu kan lak piakmi hna si. Mah myo ne mah data te u kha si ko. Mah kha fiang tein atu lio te ah leh kan duhmi si.